Horas. Satongkin jala saupa taparis do parjongjong tamba. Iya. Hulahula nami di siamun nami nama. Iya. Geser ma tuson tarihoran, hasuhuton. Geser di tongatonga, tongatonga. Unang adong di bangku tempel manang dua sahundulan. Digeser boi do dipageser. Nga be. Iya. Ana nga maol baru asa ujur hita na dok manang pola baen sarupa do i. Sanok halak i annon, molo mamereng situasi ma annon i. Ai molo pageser hita annon. Jadi nga boi be hita sude ate. Jadi amangboru na burju, horas ma di hamu marga Sihombing. Horas tulang. Andorang so huhatahon hami amangboru songon siboaboan nami tu bagasan di tonga ni bagasmuna, asa satongkin jo partingkian asa mangalap hata jo hami dongan tubu nami na adong di huta on ate. Songon i ma di hamu dongan tubu nami na adong di huta on, di Kobun Sayur on. Ampara sidori, didok natuatua, asa hariara bonana, hariara nang ujungna. Ala sada do hita na marhahamaranggi. Ampara sidoli manang na songon dia pe paradaton dison, asa hupasahat hami ma tu hamu na manggorahon boras sipiritondi na adong di huta on. Pinasahat partingkian on tu hamu dongan tubu nami na dison. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami na ro sian Indrapura. Sangap do ibaen hamu hami dongan tubumuna dison. Alai songon on ma ate, dos ma hita, godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Ala hami dongan tubuna dison na nidapotmuna do, rap dohot borunta, i do rohanami, pardalan ni boras sipiritondi dope annon tu angka borunta na dison do. Jadi molo hami, molo tung hamu pe mangkatahon manggorahon boras sipiritondi, sada ma rohanta, ala borunta na dison do tong na manjalo i annon, molo tung na hurang lobi, boi hita masipatorean. Sidok boti ma hami dongan tubumu na adong di Sungai Buluh on. Tarsongon on ampara. I do harajaonmuna hudapot hami dison. Manang na boha pe, songon dia situasi dison, amparangku do na gabe mamboto ulaonta di bagasan on. Gorahon ma. Ahu ma manggora, gabe ma jala horas. Jadi nion ma boras sipiritondi di hamu, boru nami na di huta on, boru Tarihoran. Boru Tarihoran. Boru Tarihoran. Na di huta on do, unang ijalo na iboanna. Nion ma boras pir di boru nami Saribu Raja. Saribu Raja, diingot horongna, asa on do parsiajaran di hita. Saribu Raja, ndang adong dison? Ro, ro, ro ito, iya. Unang sada, asa hutanda. Unang sada. Asa hutanda do ibotongku. Di pomparan ni ompunta Limbong Mulana. Limbong Mulana. Jalo hamu ito, Limbong Mulana. Limbong Mulana. Na so sahat pe gokhon nami boi do manjalo. Asa on parsinandaan di angka ampara sioli nami. Jalo hamu ito. Na adong na di huta on. Boru Limbong. Iya. Boi do, alai marganti alakna. Sagala Raja. Boru Sagala Raja. Boru nami Silau Raja. Silau Raja. Nion ma boras pir, bere ibebere ni Saribu Raja. Bere ibebere ni Saribu Raja. Bere ibebere Saribu Raja. Iya. Bere ibebere ni Limbong Mulana. Limbong Mulana. Bere ibebere Sagala Raja. Jalo ma ito, jalo ma ito. Molo torop so piga hita dison, tarsongon i do. Bere ibebere ni Silau Raja. Iya. Ni on ma boras pir di paidua ni hasuhuton. Ah, i do. Paidua ni hasuhuton. Ni on ma boras pir tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. I do. Tu natuatua ni huta nami. Huta na i huta on. Natuatua ni huta. Nga dia ho among, na rehei hubereng ho, na ro tu huta nami. Boru ni hasuhuton. Bah, amangboru. Gabe tulang. Molo tung na humurang dope na, adong dope rade dison. Nga be hera singkop be tulang. Nga hera singkop. Molo aha pasahat hamu tu parmusik. Ah, ndang hea manjalo boras ni pir di parmusik. Hepeng nga do tu nasida. I do. Tu panggomgomi di huta on. Nunga, nga nangkaning. Nga sahat be. Nga. Jadi manggohi hurang gok ma tulang. Manggohi na hurang gok ma ate amangboru ate. Jalo hamu, jalo hamu. Jalo. Ni on ma boras pir manggohi na hurang gok. Olo. Molo di huta nami do tandok nga i pasahat molo manggohi na hurang gok. O i do ate daong ate. Tonggo mulak tandok na. I do. Oke. Jadi, raja nami, raja bolon, hulahula nami dohot tulang nami nang songon i, hulahula na martidot dohot nang songon i hulahula na poso. Molo tung parjolo pe hami annon na pasahathon boras ni pir i tondi raja nami, ndang na mangalangkai raja i hami ate raja nami. Jadi dohot on, di ho ampara sidoli. Pasahat ma jo boras pir na naeng tapasahat tu amangborunta. Ia, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Sihombing. Gabe jala horas tulang. Marlas ni roha do hita di ulaonta di bagasan sadari on, molo tung ro pe pangalap bohi. Bangkona ni molo di hami pomparan ni Borbor, ingkon ro do i, pos ma rohanta, denggan do annon. I ma tutu. Di naung ro hami, didok natuatua gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di na ro hamu manggokhon hami hulahulamu marga Tarihoran, diboan angka inang tulangmuna nangkin boras sipir tondi, boras siriburibur. Molo tung songon i pe amangboru na boi dihut tu angka inang tulangmuna nangkin dalan nami pajumpang bohi di pogu ni alamanmuna di bagasan tingki on, las ma rohamuna. Alani molo tung mangholit pe hami angka hulahulamu ganda ma na niholit asa boi tu angka naeng ro lobi na hek sian i pasahaton nami tu hamu. Hata ni na matua do amangboru dohot di angka boru nami na mandokkon. Asa sititi ma sihompa hodong las ni ruma, tung songon i pe na boi pasahat hami naeng. Pasahathon ma amanta, digohi ma pasupasuna. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean, di togu ni holana nunga hupasahat hami boras pir tondi tu hamuna. Asi ma roha ni Tuhanta, leleng ma hita na marhula-hula mangolu, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima. Sidok boti ma sian hami hulahulamuna marga Tarihoran amangboru. Pinasahat ma tu hulahula Dolok Saribu. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Tarihoran. Sahat ma tutu tu hita hulahula Dolok Saribu. Ala torop do hita pomparan ni ompunta. Kebetulan adong abang niba dison. Pinasahat ma sangap on tu ho abang, asa hatahon di haroronta. Sada hata ma hita. Mauliate ma di hita na mardongan tubu di pomparan ni ompunta Silahisabungan na gabe. Andorang so huhatahon taringot di haroro manang na huboan hami taringot parbue pir, jumolo marsantabi ahu di suhut bolon. Ala kebetulan na pinupus tondim do ahu tulang. Molo tung pe ahu na mangkatahon on, hata ni tulang Dolok Saribu do na hupasahat on ate tulang. Ima tutu. Mauliate ma. Gabe ma tutu angkup ni na horas di hita na pungu dison. Jala mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita tutu marpungu di pogu ni halaman bagas na marampang na marjual, sigomgom nasa isina on. Di haroro nami suhut nami, adong do huboan hami songon parbue ni holong nami, ima boras siriburibur, boras sipir ma tondi. Asa dohonon ma tutu songon hata na matua na mandok, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Molo tung pe songon i suhut nami, taringot parbue ni holong na boi tarpasahat hami, asa sititi ma inna sihompa, hodong na i tutu las ni ruma, otik manang so sadia, sai digohi Tuhanta ma anggo pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma hata parbue pir sian hami hulahula Dolok Saribu. Boti ma. Pinasahat tulang Marbun. Mauliate ma di Tuhanta. Dison hami ro tulang Marbun mamboan eme sipiritondi, asa dohonon ma boras sipiritondi, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat ianakkonta manjalo pasupasu pardohasaripeon i sian joro ni Tuhanta, sahat ma hita tu panggabean, huhut ma diiringiring Tuhan. Emma tutu. Gabe jala horas, lanjuthon hamu ma. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Tarihoran. Nunga sahat hami tu tonga ni pogu ni alaman ni amangborunta di tingki on. Nangkin diboan hami do boras sipiritondi. Didok hata ni natuatua mandok pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni amangborunta, lujuluju ma angka na pangomoan. Emma tutu tulang. Hata ni natuatua mandok tintin ma na tinopa, horong las ni ruma. Otik so sadia boras sipiritondi ma dipasahat nami hami bona ni ari Simanjuntak. Sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat hami tu pogu ni alaman ni amangborunta, luhut ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian bona ni ari Simanjuntak, sidok boti hami. Jadi mauliate ma tutu di amangboru nami. Dison amangboru ro do hami sian i ma tulang mangihutmu. Amangboru, nangkin diboan hami las roha nami nangkin mamereng hamu, ala sehat do hamu, hami pe sehat di pardalanan. Nangkin amangboru diboan hami dison parbue pir. Dohonon ma songon nidok natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansamotan, pir ma tondimu sai julujulu ma angka pansamotan. Emma tutu tulang. Tintin ma na tinopa amangboru, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na binoan ni angka tulangmu, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Songon i ma hata tulang mangihut Manurung, boti ma. Hulahula, gabe jala horas. Hulahula naposo. Sihite dohot Marbun. Sihite dohot Marbun. Gabe jala horas. Nang songon i ma simatua ni boru. Sahali mandok ma hita ate. Di hamu simatua ni boru nami ate. Jadi gabe ma jala horas. Songon i natuatua ni huta nami. Natuatua ni huta nami. Gabe jala horas ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Di bagasan partingkian on amangboru nunga sahat be hami tutu di pogu ni alamanmuna marampang na marjual sigomgom na isina on. I ma na mangkalashon hita. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaen i. Alani i nunga huboan hami boras sipiritondi amangboru tu tonga ni bagasmuna, asa hata ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, lujulujuna angka pansamotan. Emma tutu tulang. Jadi amangboru, ala hubereng hami sipangalap bohi ro, asa di dia ma hundulan nami amangboru? Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami na niambangan Tarihoran. Raja nami, raja bolon, ala adong hupatupa hami ma songon inang inuingan, sipahinsa na hundul so na marlangka. Alani i ma hamu jo tua ni gondangmu tulang. Ba gabe amangboru. Tardohononmuna do on, adong dope siulaonta na humana, sai huboto hami na haroro nami, anggo i dohonon nami di ahana i. Jadi mauliate ma amangboru. Ala nunga sahat hami tutu di pogu ni alamanmuna amangboru, hipas jala las roha nami di bagasan parhitean on. Asa hupatandahon hami nunga sahat hami di bagasan las ni roha, amang parmusik nami. Asa hupatandahon. Asa baen ma gondang mula-mula i, padomu ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang. Jadi hape amangboru, nunga nangkin hutariashon tu hamu pangidoan asa hundulan nami, alai ro hamu dok asa ro hami jolo boto ni gondang. Aha sidohonon ni amangboru nami tu hami raja ni hulahula nami Tarihoran na niambangan nami. Raja nami raja bolon, ala nunga ro hamu tu pogu ni alaman nami, pasahathon parbue pir do angka poda na sian Tuhanta. Alani raja nami raja bolon, ro do hami manomba raja ni angka hulahula i, ro ma hami ra manomba raja ni hulahula i, angka tetap ma hamu angka di hajongjonganmuna raja nami. Boha tulang, asa ro hami manomba. Ba songon i ma, ba ro ma raja i anggo pasahat tu hami, las do roha nami disi. Naeng ro ma hami manomba raja ni hulahula nami, baen ma gondang somba Debata i. Mari kita semangat, nang pe ro udan, nang mangalian. Manortor, asa boi gabe las, mohop. Molo ngalian, hita bodo manortor. Oke. Semangat. Tabainta. Laswari. Bah, nga sahat sude. Nga sahat be sude ate. Ai burju do amangborunta. Songon i ma tulang, songon somba ni uhum nami tu hamu raja nami raja ni hulahula. Dohonta tu tua dohonon nami sititi ma somba golang-golang parhutna. Tung songon i pe na boi tarsomba ni angka pargellengonmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Santabi ma tu tulang i. Jadi mauliate ma amangboru. Di parbue ni holongmuna, didok hamu nangkiningan holan jari-jari sampulu do ninna, pasampulu sari simarsumbung holan marsomba. I do malo ni hamu amangboru nami marga Sihombing. Toho do i tutu i, siborongborong do panuhuran ni ombus-ombus. Na malo do hamu Sihombing mambuat roha ni hulahulamuna, jala las do roha nami. Alai tung i pe, asa hupangido jolo tu hulahula nami ate, amangboru ate. Jadi songon i ma di hamu hula nami tulang nami saluhutna. Sali pangidoan ma, panjaloan ma hita ate. Unang pola sai maus mulak. Jadi i ma di hamu hela nami dohot boru nami. Pangidoan ni hulahulamu annon molo tung ro pe annon mambaen songon durung-durungmuna do. So tung didok hamu gabe kredit ni kareta. Na parjolo durung-durung do, molo na umbalga kantongi. Alai tor liat tu gareja sude. I do, molo tu na umbalga, na ummetmet i ma na liat tu oma. Jadi, amang parmusik nami. Maju ma jolo hela nami dohot boru nami. Molo ito nuaeng antong nga boi be saujur gin. Ya. Asa laho jo hami songon pasahathon silas ni roha di hela nami dohot boru nami dohot iboto nami. Baen jo na jabu i jo, baen jo. Ai anggo on sude parjoget do sampar Indrapura on. Na boti jo ibaen. Eh? Oh, ganti ni amung. Oke, good boy. Sian on hita parjolo da, sian on. Nah, sian on, sian on. Sian on hita parjolo. Iya, tarik. Nang pe udan. Iya. Hei. Tarik. Mari bergoyang, Bapak Ina, kita naposong. On simatuamunon, ingkon miring ho asa tingkos on simatuamunon. Kita bergoyang, rambut kiwa gondang, mari bergoyang bersama WS Musik. Ulang dompe. Iya. Iya. Bersama WS Musik. Goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai martibus. Tangan di atas, bergoyang sampai martibus. Asik do memang asik, sambil bergoyang iti. Asik oti. Maritik-itik, itik-itik, itik-itik. Awas digunting. Halilang boy, maritik-itik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. A, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. A, a, a. Ulang dope hita mangusung ni uhum, rap ma hita marhappy-happy hata. Padahal hita sundut di pikiranta, taringkon hita sundut di pikiranta. Hita bergoyang, rap gondang, mari bergoyang bersama WS Musik. Buat dos. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Goyang. Tangan di atas. Asik. Joget, bro. Angkat tangan. Horas. Tansang depan ma jo hita musengan. Pintor hatop ma baen. Pinasahat tu boru. Asa itarik jolo sahali. Manang na dia na itarik. Nga dia boru i? Adong do boru? Aha ma dohonna? Boru Tarihoran i. Boru Tarihoran. Aha goarna? Alai dibayar da. Selain pandang. Hah? Balik. Boru Toba. Oh, bajo ninna parmusik nami ninna, balik serser ninna. Ndang na balik serser be, balik ngernger. Ba taruhon hamu antong, holan nga au manjou, au mangido, au mambayar. Nga dia do tong. Pahatop hamuna. Iyo, nga au mangido tong, au mambayar. I do. Anggo i. Jam 2 marsipanganon. Jalo, jalo, jalo. Jalo, Jus. Oke. Iya. Tarik. Tarik. Balik serser salendang beng beng. Balik serser salendang. Balik serser salendang beng beng. Bah, ai ndang mulak dope pengantin. Tarik ma, tarik ma, annon ma muse taganjang. Asa nga merek tu tingki hita. Nga i do. I do. Asa unang do pamulak pengantin i. Iya. Jadi dison ma hita muse. Jadi songon i ma amangboru nami Sihombing. Gabe tulang. Di na hupasahat hami ma tutu songon durung-durung manang silas roha ni hela dohot boru nami. Anggiat ma tutu gabe keluarga na bahagia on di adopanta, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan. Asa hata ni natua-tua ma na mandok, sititik ma sigompa, hodong i las ni ruma. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian saluhutna horong ni hula-hulamuna. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Jadi boha, tabuhui ma. Mauliate ma di hamu raja nami, Raja ni Lumbangan, i ma Sitarihoran songon rombongan. Naung pinasahatmuna raja nami tulang i ma songon parbue pir. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami, julu-julu ma angka pamoruon. Emma tutu. Songon i raja nami naung dimememuna angka helamuna dohot borumuna. Raja nami, raja na bolon, dohonon nami songon situatua, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tumpake Debata ma di raja i na mangalean. Emma tutu. Tulang, pasahat tulang ma. Jadi tabuhui ma ate. Amang pande nami. Tung na sombuk uas nami jala loja hami nuaeng. Jala nunga sahat be sude hinalas ni roha nami tu amangboru nami. Tinahumual tio ni abinae tu panuhatan. Baen ma hasahatan i, laos padomu ma tu sitio-tio i. Horas, horas, horas. Jadi mangulon ma jo tulang i angka raja hula-hula i, asa hujou hami jo tulang, i ma songon tulang nami. Paboa hamu antong ingananna, manang na di kode do, manang na i jabu. Manang na i dia tulang, boha. Molo na i kode nga bayar hamu hian, i do na humaksud. Asa holan na manginup hami. Gabe tulang. Jadi, on hujou hami ma tulang nami Tumanggor, sijalo tu Marangkup. Bona Tulang Manalu. Bona ni tulang Manullang, bona ni ari Manalu. Songon i tulang Robot Sinaga. Songon i hulahula na hamaranggi Manurung. Songon i hulahula naposo Simaremare. Ro ma hamu raja nami, jalo hamu ma ingkon. Sahali nai hugor hami, tulang nami Tumanggor, tulang Manullang, bona tulang Manalu, bona ni ari Manalu, tulang Robot Sinaga, hulahula na maranggi Manurung, dohot hulahula naposo Simaremare. Ro ma hamu raja nami. Jadi songon i ma di hita, dia dongan tubungku na sian Pakpak Bharat. Bapak si Joy, nga dia ho, Bang? Ingkon ho hian do manggora hami. Di hita, annon ro gora-gora ni amangborunta, hita marga Tumanggor, tulang nami Sibarutu, ro ma hamuna, nga ro jou-jou ni amangborunta. Jadi, ala parjolo mauliate tu pamoruon nami marga Sihombing ala dilehon di hami kesempatan. Di hita Tumanggor margana, suang songon i nang siunuphon na adong ro sian Deli Tua, na ro sian Deli Tua, suang songon i nang sian Medan, suang songon i angka dongan tubu nami na adong di Kobun Sayur on, asa rap udur hita, suang songon i boru nami, bere nami, ibebere nami, asa udur hita sinon, alana on nama partingkian di hita na laho pasahathon bue ni pir, boras pir. Jadi di hita asa rade hita. Tu dongan tubu nami, tulang nami Sinaberutu, tulang nami. Jadi songon i ma pasahat hami tu dongan tubu nami na adong sinon, pe na adong dope laho sigoraon. Ia, hombar tu gora-gora ni dongan tubunta, marga Tumanggor. Di hita na mardongan tubu, pomparan si Raja Parna, boru, bere nang ibebere. Asa rap udur hita dohot dongan tubunta na ro sian Pakpak Bharat. Suang songon i nang hualap hami sangap tu hamuna, tulang nami Berutu. Raja nami, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon. Molo tung pe di pudi nami hamu, raja nami, ndang na mangorui sangapmu. Alai didok roha, asa sada uduran ma hita, raja nami. Songon i ma boa-boa sian hami, hita na mardongan tubu na adong di huta on. Mauliate. Jadi songon i ma. Sahat ma tu hita partingkian on, di hita tulang Manullang manang pomparan ni ompunta si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere, suang songon i nang di dongan sapadan marga Panjaitan. Tarlumobi ma i di dongan tubu nami na sian Tanah Karo. Nunga sahat gora-gora ni amangborunta marga Sihombing, asa sauduran hita di bagasan partingkian on. Nuaeng partingkian on sahat ma gora-gora tu hita saluhutna, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere. Songon i ma gora-gora di hita saluhutna. Mauliate ma. Ate, tu dia muse, amangboru? Tu bona ni ari. Dohot? Manalu. Bona tulang nangkaningan Manalu. Oh, i do? Bona ni ari. Ia. Manalu. Ala naung sahat ma di hita gora-gora ni amangborunta marga Sihombing, bona tulang Manalu, bona ni ari Manalu. Suang songon i ma di hita pomparan ni ompunta Toga Simamora, Purba Manalu Debata Raja, suang songon i boru, bere dohot ibebere, asa ro ma hita tu pogu alaman ni amangborunta marga Sihombing. Tu hulahula naposo Manurung, hulahula na maranggi Manurung. Hulahula na maranggi. Gabe jala horas. Hulahula naposo Simaremare. Simaremare. Gabe jala horas, mas tu dia. Tulang rorobot nangkin Sinaga, nunga tulang. Nunga be. Jadi, di hita na mardongan tubu dison ma i na martampak, asa tabuat tua di aha ni gondangta, asa tatombu-tombu angka raja ni hulahulanta. Di hita, boru, boru, nga dia boru i, boru nami nangkaning. Boru. Nunga be. Jadi, ba tulang, nga boi hami ro manomu-nomu tulang. Jadi amang parmusik nami, asa ro hami manomunomu raja ni ula nami, baen ma gondang panomunomuon i. Jadi songon i ma ate amangboru. Andorang so adong hami angka parbue pir naung huboan hami, didok rohanami, jumolo mardos ni tahi jo hami angka hami hulahulamuna. Jadi songon i ma di hita. Hita uduran ni hulahula ni amangborunta marga Sihombing. Didok roha, asa sada-sada ma hita ate mandok hata parbue pir, annon molo tung pe sada gondang hita, sada tortor, balas ma rohanta ate. Tarlumobi di hamu tulangnami Berutu ate rajanami. Didok rohanami, ulehen hami pe annon tu partingkian tu hamuna. Jadi songon i ma, sahat ma nuaeng tingki on di hita na mardongan tubu. Hita sionompunon manang na pinompar ni ompunta si Raja Parna. Na laho pasahathon hata parbue pir tu amangborunta marga Sihombing. Boha dos rohanta? Gabe jala horas. Jadi songon i nang di hamu borunami, ulehen hami sangap. Sada hata ma ate, mauliate. Jadi songon i ma di hamu amangboru marga Sihombing. Gokhon inna sipaimaon, joujou sialusan. Di tingki on nunga ro be hami hulahulamuna marga Tumanggor rap dohot angka boru, bere nang ibeberenami saluhutna sude pinompar ni ompungnami si Raja Naimbaton manang na Parna. Di las ni rohanta di ari sadari on, marhite na mangalap pasupasu pardongansaripeon bere dohot borunami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Nang sitangiangnami pe tutu anggiat gabe rumah tangga sitiruon nasida di ulaonta las ni roha di ari sadari on. Adong huboan hami dohot na iboan ni nantulangmu, songon i nang paribanmu, i ma parbue pir, parbue siriburribur. Adong do hata ni natuatua amangboru mandok, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimu, lujuluju ma nang angka pangomoan. Asa tintin ma tinopa, hodong na i las ni ruma. Molo tung pe songon i parbue pir na boi hupasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Jadi songon i ma jo amangboru, hata parbue pir na boi huhatahon hami tu hamuna. Jadi didok rohanami, hualap hami ma jo sangap tu hulahulanami manang tulangnami Berutu ate. Tulang Berutu manang na Sinaga sarupa di. Mauliate ma tu Tuhan, mauliate di punguanta. Hurasa dongannami na dison marga Sinaga dohot Berutu, ro hamu tuson, dokkon hamu hatanta tu berenta. Jadi molo sian hami sian Pakpak Bharat Berutu, hurasa di pangulusan i ma annon hami mandokkon hata. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di sangap dohot di goragora ni dongan tubunami na ro sian Pakpak Bharat. Songon hami, i ma na mangkatai on marga Sinaga, alana na sogot jumpang do hami dohot dongan tubunami na ro sian Pakpak Bharat marga Berutu nanggo mandok songon dia pe ndang adong. Jadi mauliate ma, gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Jadi on pe, nga hualusi hami be gokhonmuna, joujoumuna hualusi hami tong. Jadi on pe ro ma nuaeng hami nuaeng sian tulang na robot marga Berutu manang na marga Sinaga, ai anggo hami ompungna ma. Jadi adong ma nuaeng iboan ompungmuna boru songon dalanna ro mangeahi ulaon pamasumasuonmuna on, i ma di na manggarar adat na gok hamu nuaeng tu hulahulamuna. Adong huboan hami nuaeng songon parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna saluhutna, sai julujulu ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat be dijalo hamu pasupasu parbue sian tongatonga ni bagas joro Tuhanta nangkin. Sai sahat ma antong hamu tu panggabean jala sahat tu parhorasan. Ima tutu. Sidok boti ma jo hami marga Berutu, mauliate. Tu Manalu. Tulang Manurung, hulahula na maranggi Manurung. Tulang Manullang. Tulang Manullang. Iya, Tulang Manullang. Tabi tulang. Jadi songon i ma, partingkian on sahat ma tu hita. Jadi nuaeng pe, boha abang? Dos ma rohanta, songon i di hita na mardongan tubu. Naung sada hata ma hita. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna amangborunami marga Sihombing. Di bagasan tingki on tutu di na ro gokhon dohot joujoumuna tu hami, i ma tulangmuna marga Simanullang. Di bagasan partingkian on di na marlas ni roha hita di ulaon ni anakmuna pahompunami na manjalo pamasumasuon parbagasan parrumatanggaon. Marhitehon i do amangboru, di haroronami nunga sahat hami di jolo ni jabu na marampang na marjual, sigomgom na masa pangisina. Marhitehon on amangboru, di haroro nami nunga timpang hami. Ro tutu mandapothon hamuna. Adong huboan hami songon na binuan ni nantulangmuna, i ma parbue pir. Asa dohonon nami ma tutu amangboru hata ni natuatua na mandokkon: Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami marga Sihombing, julujulu nang angka parsamotan. Alai anggo amangboru di angka hata pasupasu annon, adong dope tingkina pasahaton nami. Alai di hasahatan nami ma jo songon parbue ni pir, asa dohonon nami ma tutu, asa sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami tulangmuna marga Simanullang, sahat ma tutu tu panggabean, sahat tu nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna marga Simanullang, sibotboti hami amangboru. Pasahat hami ma tu bona tulang Manalu, bona ni ari Manalu, sada hata ma hamu tulang. Baen ma tulang. Ayo do. Ia, ala naung sahat do tu hita na mardongan tubu marga Manalu, songon hata ni na matua do dohonon, habang sitapitapi songgop di bungkulan ni ruma gorga, asa tanda hita sisada tahi jala sisada roha. Boha di hita? Sisada hata ma hita, gabe jala horas. Jadi ma amangboru. Gabe tulang. Di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami bona tulang dohot bona ni ari marga Manalu. Marhitehite i ma di pamasumasuon pahompunami di apala sadari on. Adong nangkaning iboan hami, i ma songon boras pir dohot boras siriburribur. Ribur ma antong tu joloan on angka pomparanta, anak dohot boru. Tongka ma antong angka panaek na hiton, tong martangkang ma i angka na marjuara. Songon hata ni na matua ma dohonon nami. Tintin na tinopa, hotang binola anggo pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami boras sipir ni tondi, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi saluhut ni amangboru nami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu tulang. I ma jo sahatna amangboru, tu dia muse? Tu hulahula na maranggi Manurung. Tu hulahula naposo Simaremare. Sisada hata inna amangboru. Inna Simaremare. Iya. Gabe jala horas ma tulang. Sonari tu dia muse amangboru? Inna ma tulang panggoraion. Iya. Jadi sonari tulang raja nami, hot ma hamu di angka jongjonganmuna. Songon hata ni natuatua na mandokkon, ndang sude na puhu, tapi tulang. Ala adong hupatupa hami tulang, i ma songon uninguningan na pahinsa angka na hundul, patinjang angka na jongjong. Buat ma jo tulang tua ni gondang i, tu gondangmuna asa ro hami manomba raja ni hulahula i. Iya, mauliate ma amangboru. Ia rohangku pe songon i, alai mungkin sahali ala naung loja amangboru ate. Jadi songon i ma, dos ma rohanta ate, sada tortor ma hita. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Asa Sianjur inna mulamula, Sianjur mula tompa, asa baen damang ma gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba. Jadi songon i ma amangboru, nga hujalo hami be tua ni gondang nami, asa baen hamu inganan nami laho hundul. Mauliate ma di hamu raja nami, raja ni tulang. Didokkon parumaen nami, ingkon bereng ni angka ompung i do hami manortor, inna tulang. Jadi songon hata ni natuatua dohonon nami, Tuhan, ndang suda inna pulung jala sangkut jadi palia. Ndang suda manomba raja ni hulahula, tung pe so adong sibaenon so sadia. Raja nami, hot ma hamu angka di jongjonganmuna, asa ro hami manomba angka raja ni hulahula nami. Amang parmusik nami, tong ma i ma gondang na baen, naeng ro hami manomba angka raja ni hulahula nami, baen ma gondang antong Somba Debata i. Somba Jahowa Debata. Somba hami tulang nami. ma tulang, songon somba nami Tuhan, dohonon nami songon hata ni natuatua, sititi ma gompa, golang-golang parutna. Tung songon i pe somba ni uhum ni angka pargellengonmuna tu sian hami tulang, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu tulang. Jadi songon i ma ate, di hita uduran ni hulahula ate, angka tulang, dos rohanta ate. Sada alus ma hita, dohot hami antong manimpul ate asa mangida waktu. Jadi mauliate ma amangboru, adong do hata ni natuatua mandok pat ni gaja pat ni hora, anak ni raja do hamu pahompu na malo marroha. Nunga ro tutu hamu marsomba tu hami saluhut na horak hulahulamuna. Niutur dangkadangka angka dabu ebengebeng i. Nunga ro hamu tutu marsomba hami saluhutna hulahulamuna, marbungabunga tangannami dohot hepeng. Alani i amangboru. Gabe tulang. Asa bagak ma tutu na marhalto, dolok ma angkon na marrobean. Horas ma antong hami manjalo somba ni uhummuna. Ditambai Tuhanta ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Ale malo do amangboru bah. Tor didokkon hamu do marsomba, ale tong do paulahonnami tu hamuna i. Jadi songon i ma. Parjolo ma hita Tumanggor ate, tulang nasida, pasahathon silas ni rohanta tu berenta dohot namborunta. Asa mangarade ma hita. Manortor ate. Asa idadat be kantungna. Nga somal be songon i songon ate. Jadi songon i ma. Di hamu parmusiknami. Naeng marmeme ma hami di berenami dohot angka borunami, namborunami. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Alai na insa-insa i baen amang. Parjolo ma suhut sian Pakpak Bharat, parjolo ma hamu. Baru pe hami mangihut. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Jadi songon i ma amangboru Sihombing. Silas ni roha nami marmehehon hamu pargellongon nami. Molo tung pe so sadia na boi tarbaen hami amangboru, las ma rohamu ate. Asa titi ma na tinopa, hodong na i las ni ruma. Molo tung pe songon i na boi tarbaen hami sian hami horong hulahulamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami, dohot boti ma hami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami saluhutna, dohot bona tulang, dohot bona ni ari, dohot tulang rorobot. Raja nami, raja ni hulahula, di na ro hamu i ma pasahathon parbue pir tu hami saluhutna di angka pargellengonmuna. Dohonon nami sahat-sahat situa, pir ma pongki baru-baru pansalongan. Pir ma tutu tondi nami, julu-julu ma angka nang pangomoan. Jala nunga raja nami, raja ni hulahula, dibaen hamu, i ma dibaen hamuna, i ma beremuna dohot borumuna. Ala ni i raja nami, dohonon nami sahat-sahat situa, bagot na marhalto ma na di hatobian. Horas ma hami na manjalo, tumpak Debata ma di raja i na mangalean. Songon i ma tulang hata sian hami, mauliate ma. Jadi songon i ma ate di hita na mardongan tubu dohot boru nami ate, mangida tu tingki hita. Jadi hasahatan nama ate amangboru. Gabe tulang. Amang parmusik nami, di Parapat inna panatapan, di Baligi mual na tio. Asa baen damang ma hasahatan, las padomu ma tu sitio-tio. Jadi songon i ma, ala naung sidung panortoron panjangkon hulahula, nuaeng marsipanganon nama hita. Di hamuna pargellengon ni marga Sihombing dohot dongan sahuta na adong di sektor Kebun Sayur on, mamereng tempat on nuaeng, boa-boa do martingkar on. Dilapis ma, dilapis. Dilapis ma, dilapis ate, ndang pola marengken ni. Ate. Dilapis ma. Dibuat ma tingkar i hamuna pargellengon ni marga Sihombing. Asa buat hamu tingkar i dua lapis, tabaen dua lapis ate. Di hamu parhobas nami, asa cetak hamu indahan i. Boha do, buat hamu tingkar i dua lapis. Alana kursi ndang cukup, ate, kursi ndang cukup. Dison boi ma tingkar i son. Dison, koring do nion, koring, koring. Buat hamu ma tingkar i jo, dua lapis, dua lapis. Jadi boha ma, alana bangkunta ndang memadai ate. Sabar jo angka raja nami, pette i ma jo silage tiar on dohot angka bangku on. Isuba ma jo dibuat, boha do, isuba ma jolo. Tombus ni, dua lapis, tombus do. Tombus ni, amang. Tombus do, jadi boha do. Ndang adong, ai ndang dirimpu ro udan on. Tingkar i son baen sada, sabue angka hundul. Hape hulahula i sando. I dia do kursi, aro kursi. Nah, bisa ndang ada, kayak saras do kursi. Iya do, iya do. Lama baenon ni, baru baenon on. Buat hamu ma jolo aha i tingkar i, asa tabaen son, dia ma na boi di tingkar i on. Molo adong plastik nian, plastik. Plastik. Bah, ai ndang bergerak ka paneran ni Sihombing on mambuat tingkar i. Ai dia tingkarmuna antar, ndang pada. Nyo, nyo, nyo. Kau ulang, kau ulang, kau. Dia ma na koring i, na koring i baen hamu. Dua lapis, baen dua lapis.